siit võib-olla kuulaks mõned mõtted nende treenerite käest, kes tegelevad noorsportlastega. Kuna, kui palju, kuidas, et ma ei tea, kas sa, Karel, oled nõus, et sa oled vähe paremas seisus kui Allar, sest sa ei treeni oma lapsi. Selles mõttes küll, jah. Et sul on suurem riskivõimalus või? Et nagu mööda panna või? Jah. Ei tea, ma siiamaani ma ei ole nagu raskelt mööda pannud veel. Õnneks. Et Allaril on jah, see nagu... Ma ei tea, kas suusatamist ka kehtib, see, ma tean, et kergejõustikus on see rusika reegel, et iga treener paneb sellise esimese tõeliselt hea talendi peesse. Nagu, et siis nagu kogemused tekivad ja siis nagu, saab nagu teadmisi. Ja, üle paneb sinne väga hästi. Ma niimoodi. Ma ütleks selle peale nii, et kui ainult, kui sa oled... alustad noor treenerina ja sa ainult oma teadmiste pealt tegutsed, siis ma arvan, midagi head oodata ei ole. Sellepärast mina olengi nagu hästi palju küsinud, uurinud, arutanud. Et tänu sellele mul on nagu, ma arvan, õnnestunud mitu ükkera päästa võib-olla. Et nagu vanemad kogenumad treenerid või treenerid üldse igasugused? Treeneritega... Samamoodi Tartu Ülikoolis Jarekuga suhtlen tihedalt, sinuga arutan mõnda teemat, et ikka. Aga sa leiad, et see nagu inimestega suhtlemine on või kuidas saab seda tõsta kõrgemale, kui lugeda näiteks mingit teadusartikleid, raamatuid või kui suhtled treeneritega, saad konkreetseid asju küsida või kuidas sa... See on pigem niimoodi, et ma saan kindlustunnet sellest, et kui keegi ütleb, et ei, ära seda teed mine, et kui mul on valida kaks teed, mis ma lähen, siis ma suudan ikka selle kõige õigema sealt välja valida. Et selles mõttes ma ütlen, mul on nagu hästi läinud, aga mul on seda ka raske selles mõttes mõõta, et võib-olla... oleks keegi palju kõrgemal tasemel juba, aga ma ei ole täit potentsiaali talle suutud nii-öelda arendada. Seda ongi nagu raske mõõta selles mõttes. Kas on õnnetus, et me ei saa iialgi teada, kui kõrgele üks või teine sportlane oleks võinud jõuda või võiks jõuda? See nüüd ei ole nüüd ainult treenerist ka. Selles mõttes ongi, et kõik kogu see raskus ei vaju nagu minu õlgadele, vaid väga palju on selles sportlases kinni lapsevanemates, et need on tavaliselt nagu need, mis nagu määravad selle asja, et see, et mis plaani järgi mina nüüd hakkan toimetama, see võib-olla ei olegi see kõige olulisem seal kogu asja juures, et ma leian, et üks olulisemaid asju on see noor sportlane nii-öelda terve vaimsusega nii-öelda tuua ta sinna tippsporti. Et kui me vaatame praegu, Jalgrattaliit tegi sellise otsuse, et nemad ei hakka nüüd Eesti meistri tiitleid välja jagama, alla 16 aastanud ei anna välja enam ja see... põhiline indikatsioon, nagu ma aru sain, ongi põhimõtteliselt lapsevanemad, kes suudavad nii-öelda enda, kes proovivad enda ambitsioonis oma laste peal nii-öelda rakendada, et tihti lähebki nagu see sinna nahka, et lapsed teevad seal 14 aastasest pigistatakse kõik välja ja lõpuks kui ta jõuab 18 aastat, siis tal on huvi kadunud, ta on juba selle tee nii-öelda ära käinud, et enam ta on harjunud võitma, lapsevanem teeb sellest medalist nagu nii suure asja, et see laps ei tule nagu tervelt välja sellest.
Kas sinu organisatsioonid, klubid ei oota sinult suuri, kiirelt suuri tulemusi siis kohe? Kas nad on nõus sellega, et sa noh, nii lähened tasapisi, et ta oleks ka motivatsioon säilinud siis, kui ta on 20-aastane ja ei ole kuskil vigastuste või krooniliste mingid haiguste küsid? Vot see ongi nagu selline varjatud asi on ja et ma ise nagu tunnetan selle koha pealt, et ega ma ei tea ise ka, mis see nüüd päris õige on, aga ma tunnetan nagu, ma tunnetan seda, et kui ma näen praegu, kui meil on sel 14 aastane on ju, viimase peal varustus, kõik on nagu, tuuakse kõik kandid kui ette, et öeldakse väga andekas sportlane, et ma leian, et see ei peaks nii olema, et kuskil võiks see mingi varu käik veel kuskil jääda, et aga tehakse, noh, see noore mõtlemine on ka jällegi nii, et tema on see nüüd maailma nabaja ja käib natuke puhevil ringi, ma ei tea, mina vaatan nagu sellest mööda, aga see on nagu lapsevanemate enda valik tegelikult, et mina saan ainult soovitusi anda, et aga see, mis teen ja kui nemad valivad, siis mul on nagu raske sinna sekkuda. Kuidas sulle, Allar? Sa oled, selles mõttes sa oled nagu huvitav see seisus, et sa oled ühtepidi lapsevanem, kes peaks nagu pushima ja tahtma palju saada ja teistpidi sa oled ka treener. Jah, kipub olema. Ei, need Aivar ja Kareli, need jutud kõik, mul on seal mõned pildid ka võibolla pärast näitama, et on hästi palju somu punkte ka, et eks ta ole ja nagu Aivar ütles ka, et meil kipub ka kuni 18 aastani, me ei ole üldse kehvad suusutamises ka, et ma olen ka nüüd paarkend aastat siin treener olnud, et mul oli kunagi 20 aastat tagasi üks noor, kes oli Põhjamaade meistrivõistlustel oli kuues, vahepeal oli üks, oli kümnes, nüüd oli seitsemes eelmine aasta. See näitabki, et pooli norrakaid ja rootslased soomlast me võidame, et me oleme seal konkurentsis ilusti. Ja siis kuskil jah, seal 18 peale kipub see areng nagu seisma jääma. No, mul tundub, et meie süsteemis võibolla ka natuke on viga see, et meie pearahad lõpevad vist 18-19 ära, linna pearahad. Treenerite palgatoetus hakkab enam-vähem samal ajal ära lõpema minu arust. Ja kui see 19-20 aastane noor on, et mis sellega peale hakata? Treener peab temaga tasuta tööd tegema, kõik tasuta muud asjad veel peale tagama. Samas tahaks palka ka natuke saada või midagi, et siis nagu ongi selline surnud moment, et Soomes minu arust alates 16-18 hakkab ole see koondistuseem. Sinna ma ei tehaksegi perekonnasporti. Nagu ütled, võibolla meistrivõistel ei toonit, noh, on ka meistrivõistel, aga sealt see kohta ei väärtustata nii oluliselt, aga siis läheb see koondistuseem alles tööle ja siis Soomes on viies eri piirkonnas mingi tiimid, kes või koondised, kes treenivad. Ja meil kõpub siis just aga ära lagunema praegu seisuga vähemalt. Noh, Aivar teeb head tööd, võibolla leiab kunagi nii palju raha, et saab ka noorte koondise tööle sinna juurde, eks? Jah, me natukene nagu kombime neid piire selles mõttes, et me oleme läinud natukene nagu kvantiteedi peale just, et me oleme võtnud suure hulga noori annud neile väljundi võimaluse ja me ei ole niimoodi, et me võtame nüüd 4+4 ja hoiame ainult neid nagu eraldi. Võibolla peaks, et saada nagu paremat tulemused, aga me tahaksime nagu, kui me anname rohkemale võimaluse, siis see tagasiside või see, mida mina näen, on see, et need noored ise kannustavad nii palju üksteist, et see on oma ette nagu salarelv selles mõttes, et see, kuidas poisid nagu üksteist kannustavad, see on nagu, noh, saanud väga, väga võimsa tulemuse. Et kui see, et kui keegi nagu seal üksi põlve otsas kuskil metsas treenib eratreeneriga, et see ei ole kindlasti see, et see grupiviisiline lähenemine ja need ühised üleelamised, rõõmud, mured, see on nagu, see ongi see, mis on nagu elu, mitte see, et ma teen kuskil midagi ja siis ma ei tea, kui hea ma olen, ma ei näe, mis liigutus teine teeb, et see annab väga palju juurde. Rahvast on rohkem. Jah, seda küll. Kellegi stikkel Jah. Mis nagu treeningu suhtes need põhimõtted, millised koormused,
võiksid olla, on siin kuskil piirid, treenida nii tugevasti, kui noor suudab. Kuidas neid piire tõmmata, mis moodi? Mõrst peab jah see pikk perspektiivi paigas olema, et sa näed, et saad iga aasta võimeline natuke juurde panema. Et kui me need treeningpäevikud ja kokkuvõtteid teeme, see ongi nagu päevad ja kuud ja aastal, see on kõrvuti, et sa saad kogu aeg natukene juurde keerata vinti kogu aeg, et sul oleks seda reservi ka. Et sul ei ole niimoodi, et sa kasutad nüüd see aasta on tohutu motivatsioon, mis mõnikord tekib mingi hea aasta järgselt, et me paemegi toppelt kohe. Ja pärast seda on siis kolm aastat, sa ei suuda mitte midagi juurde teha ja siis tulemust pigem lähevad alla ja siis kaob motivatsioon ära ja muud asjad, et kogu aeg on väike see reserv ja olemas. Ja muidu tuleb kole hea treener, aga antakse sulle andekas õpilane, kes on kõik ära võitnud, aga tal ei ole midagi juurde panna, et siis on kole raske seal treeneril ka midagi sealt välja võluda enam. Et oleks selline varu ja, no, ja siis sama need intensiivsed treenikud nagu näha oli, et sealt Norra mudelist ka, et juba alates seal ka 14, 13, nagu Alvar ütles, tema õpilane juba 13-1 intervalltreeningud. Et ma olen ka teinud, aga siis peab ka leidma nii, et kui mul tihti peal on ühes grupis on vanemad, nooremad, et siis nooremad teevad sama lõiku, aga allamäge pigem. Ja suuremad teevad siis sama lõiku ülesmäge, et kui on see vahelduv maastik selline kuskilt võtta. Et siis jälle leida neid meetodid ja moodusid, kuidas saab see pigem noortele see kiirust ja osavust juurde ja siis võimsust siis vanemates klassides. Et no üks on treenimine minu arust kunst selline, et ei maksagi nagu ennast piirata väga, nagu öeldakse, et otsid ja proovid ja leiutad ja siis muidugi kui teiste kogemust kogu otsid. Et mul meeldib see noortega tegeleda, minu häda võib ongi see, et ma olen hästi palju nagu noortega, et koondistesse ma väga palju järelkasvu ei ole annud, et see on muidugi treeneri selline üks kvaliteeti näitaja, et kui sa suudadki anda täiskasvunde koondisse, täiskasvunde tiitli võistustele kedagi, et minul seda nagu väga palju ei ole olnud, et on, kes seal Põhjamaade meistrivõistel ja juuniorite MM-idele on käinud, et siis sinna on kuidagi lõppenud, et noh, kas sinna üks USA ülikooli lõppes karjäär ära, et seal on muid väljundeid palju, osad on siin Eesti ülikoolides saanud, ja õpingu peale, et see on sport ära vajunud, et kuidagi nagu jah, see peale gümnaasium, peale keskkooli kunagi, et siis seda oli nagu raske nagu järjepidevust tagada, aga see on see treeneri hea näita, et mina pole sellist häid tulemusi veel näidanud, et toodame, et järsku kunagi tuleb järelkasvukoondisse ka kedagi tiitlivestele. Sa peaksid midagi siis treeningutes muutma lähenemistes või siis lihtsalt mõni, kes kelle sisemine motivatsioon on nii suur, et tahaks edasi veel ja veel areneda. Just, jah. Eks mõlemad pidi, jah. Peab ise nagu võibolla metoodikat muutma, et olekski jälle, et see eesmärk oleks, nagu mul on enda laati kirjas, et noorte treeningu eesmärk ongi, et parimad tulemust põhiklassides. Et see peab alati treeneril silme ees olema, aga kindlasti need motiveeritud noori, aga mulle meeldis, et need kunagised vanad suusutajad, kes siin Aabelite konverents meil oli, ütlesid ka, et minust ei saanud küll hea suusutaja, aga ma üldse õnnetu selle üle ei ole. Et ma sain hea teekonna, mul meeldis see protsess ja kõik see muu kokku, et lõppkokku, et see on kõige tähtsam. Et sa naudid seda tegevust ja lõpuks, kui hea tulemust peaks selle kaasa tulema. Et vägisi, 13 aastat hakkad vägisi mingit tiitlivõistlust juba taga ajama, et minu arvan, see läbi põlemine on noortes veel kõige kehvem variant. Et juba tahetaks 14-15 ja sa pead olema 100% sportlane kokku. Magama minema see, kell sööma ainult nii nagu tipsportlane, kogu tip ja lõpuks on nii väsitav, et nad ei tahagi 16-17-18 aastat enam teha võibolla. Et see peab nagu loomulikult tulema. Noh, mul enda lapsed, et mis käivad, ma ikka üritan seda mitte erialast treeningud ka päris palju üleval hoida, et siis käivad ujumistrennis. Ja mina ise ütlen, et ujumistrenn on minu arvast hea, et see näitab, kui üksluine igav võib üks treening olla. Vabandust ujujate ees. Karel ka ujumisega tegeleb. Et minu jaoks ta on nii igav selline 25 metrit edasi, 25 metrit tagasi. Ja sa ei isegi rääkida. Ja. Aga siis nad käivad seal ujumas ja nüüd kunagi nad käisid vastumeelselt. Ja nüüd nad käivad päris hea meelegi see kaks kord nädalas ujumas, et ei ole häda midagi. Et, no. et sellepärast näitab, kui hea suusutamine ja lõbus on ikkagi. Et see ujumine on sellepärast hea treening vahend, aga just see, et mitte erialast tegevust ja muid asju ka teha vahepeal, mitte ainult ühte ja sama asja. Ma olen seda näidetunud, kui meil on vahepeal lumelaev, mis on kahekildine ring, mis on neli nädalat seal kahekildisel ringil panema ja paneme ka 5-60 kildisel otsas. Siis on alati lihtne öelda, vaadab, kus ujujad teevad. No Karel vist tegeleb siin rohkem juba sellise, kes on natuke treeninud, et see on päris nullist võibolla neid suusutajad või laskesuusutajad ei treeni, eks.
et siis mul tundub, nagu paljude treeneritega on rääkinud ka, et kaasajal kindlasti, ma tea, kas see on vastupidavusaladega seotud või muudel aladel ka, et siis tõsiselt huvitatud ja kirega sportlased on kuidagi vähe võitu natuke treeninggruppides, et no on pakutud seal 10-20%. Järelikult see 80% teevad lihtsalt, et midagi teha, lapsevanem on soovitanud, noh, sa võibolla saab ise aru, et peaks midagi tegema, aga sellist tõsist nagu kirega sportimist on hästi vähe. Et kunagi meil see ajuteadlane ütles, et kirge kõikide asjade vastu ei jätku, et see jätkub elus võibolla korraga 9-8 asjaks, kui sa tõeliselt kirega saad suhtuda. Aga meil see kirg kipub ühe asja vastu minema noortel tihti peale, et väga kirglikult teevad ühte asja, aga muude asjade vastu ei kipub nagu väheks jääma seda. Kui sa leiad sellise kirega sportlasi ja võib kasvatad selle välja, et siis on väga tore, aga raske on nagu leida selliseid, ja, kes tõesti seal tahavad ja noorest peale juba. Ja. Mis sa, Karel, arvad, kui ta noori spordi juures hoida kirglikuks? Jaa, no meil selle kirglikusega spordi vastu ei ole nagu isegi nagu probleemi treeninggrupis, et meil on just isegi pisut liiga ülemotiveeritud mõned noored, et ainult tõmba tagasi. Aga jah, üldises mõttes ma olen siin täitsa nõus, et kus sa leiad neid, kes tõesti tulevad ja ütlevad, et hakkame nüüd tegema ja korralikult, et neid on nagu jah, üldises mõttes vähe, aga ma olen selles mõttes vedanud, et nad on nagu minu juurde koondunud, et Need ainsad, jah, et noh, loodetavasti tuleb neid veel ja noh, kui me, ma võin siia selle juurde minna, et kui me räägime nüüd, et ainult medalitest, siis tegelikult need, kellel seda kirge ei ole või kes ei ole nii-öelda andekad spordis, siis tegelikult see on selles mõttes on nagu raha raiskamine, kui me räägime ainult medalite võtmisest, et nemad ei võta medaleid suurtel tiitlivõistlustel, aga ühiskonna mõttes ja nii-öelda gruppi sisekliima loomises mängivad nad väga olulist rolli. Nii, selline taburiti mudel, mille ma suutsin välja mõelda. See on su enda teooria, jah? Jah, ma natuke pidasin ühe teise inimesega ka aru ja siis jõudsime tabureti mudelile, et kolme jalaga tabureid, et kui seda ühte jalga seal all ei ole, see tabureid kukub koos selle medaliga kohe pikali. Et esimene jalg ja võibolla kõige tähtsam ongi, et see talent üles leida. Et kui me seda talenti ei ole, siis me medalitest ei räägi. Ja siin on suur roll kehalise kasvatuse õpetajatel, kes oskaksid suunata trennidesse. Tihti on niimoodi, et kehalise kasvatuse õpetaja on olnud ise ka mingi spordiala arrastaja, siis ta muidugi tegeleb nende aladega ja suunab sinna. Et aga jah, kui sellist suunamist toimuks võibolla rohkem või räägiks või pakuks või, siis ma arvan, see oleks suur väärtus. Siis pallimängude suur mõju, et siin on nagu nii pluss kui ka miinusmärgiga see mõeldud, et kui igas teises riigis pallimängud tegelikult valmistavad ette sportlasi teisteks spordialadeks, siis meil on see tugev pearahasüsteem, et keegi ei soovi öelda neid, ütleme, me ei taha nüüd ühelegi pallimängule liiga teha, et näiteks toome näiteks jalgpalli, kus on kõige rohkem noori, käiab juba lasteaiast tehakse grupid. Kõik on väga hea, aga tihti need noored ei jõua mitte kuidagi sinna laskesuusatamise või suusatamise juurde või vastupidavusalade juurde. Et istutaksegi seal, kui toimuvad võistlused, et siis istutakse pingi peal, vaadatakse telefoni ja siis vaadatakse, võitsime. Et noh, et see isikliku pingutuse väärtus jääb nagu kõik ära. Ja aga samas pallimängudel on väga, väga oluline roll üldse ka suusataja nii-öelda motoorikas ja kõiges, et mida rohkem liigutusi sa oskad teha, et siis seda kaugemale sa arened ka tehniliselt. Et meil on endalgi siin lähiajast on nagu näha suusatajad
tüdrukuid, kes ei suuda nagu mäest korralikult laskuda, et tulevad ainult sahka, kui teised on ju oskavad väga ilusti jalgadega tööd teha ja kurve võtta. Ja siis loomulikult lapsevanema suunamine, et kui lapsevanem on ikkagi spordiga kokku puutunud, et siis loomulikult see laps viiakse välja, tehakse sporti koos ühes koos, et aga see võib ka nii olla, et näiteks lapsevanema suunamist ei toimu üldse nagu spordi suunal ja sinna seda talent meil läheb kaotsi, et näiteks Tuuli Tomingas on selles mõttes huvitav sportlane, et tema vanemad ei ole nagu seda spordi tegemist otseselt nagu soosinud, et aga tema ise nagu on enda pähe selle võtnud. Teine jalg tegin sellise print screeni huvitava, et see on nüüd sellest Norra suusaraamatust välja võetud, mis eesti keelde tõlgiti, et ongi toodud vanuse astmed ja mis peaks, mille juures peaks see fookus olema. Et aktiivne algus on ju mängimine, 10-13 õpitakse treenima, antakse esimesed teadmised, 14-16 käiakse loomulikult võistlustel kogu aeg, aga ei ole sellist survestamist või et asja võetakse ikkagi rahulikult ja nüüd see 17-19, et see on nüüd see vanus näiteks, kus meil Eestis on 10. klass on 7 või 16 vist juba ja meil on nii-öelda riiklik kool Audentes riigi rahastuse peal, et siis tullakse sinna ja nüüd on küsimus, mis saab pärast seda, ainult kui see Audentes on nagu läbitud. Ja siin ongi mul toodud välja see kolmas jalg, see tugisüsteem, et kuni 16 ongi klubisüsteem ja lapsevanem, kes seda asja üleval hoiavad ja siis kui on juba selline tubli harjutaja ja on ka tulemusi, siis edasi saab minna spordikooli Audentese näol siis Eestis. Et kui me võtame näiteks Prantsusma näide, siis seal on neid, nii-öelda neid Audentesid on igas regioonis palju ja seal on kõige kõvemad spetsialistid üldse kohal, kes saab olla isegi nagu nimekamad treenerid kui näiteks A-koondises. Et nende filosoofia on see, et me peame just sinna noortesse paneme kõige kõvemad spetsialistid, et meil pärast A-koondises enam muresid ei oleks. Et just noorte aega nagu panustatakse kõvasti. Ja kui sa sinna 15 sisse näiteks ei saa laskesuusatamises, siis sa oled oma klubisüsteemis edasi ja tõenäoliselt sa oled kadunud. Selles mõttes, et sa sealt nagu suure tõenäoliselt enam august nagu välja ei roni, et need, kes sinna kooli saavad, siis ongi kohe spetsialistid, nagu kõik ümber ja pannakse täie auruga tööd. Kui see Audentes nüüd näiteks läbi saab, siis on järgmine valik on kohe täiskasvanute koondis. Paljud ei ole selleks võimelised. Ja põhjusega ja nüüd ongi see vanus 20-23, et on meil väga suur väljalangevus. Ja siin on, noh, ma ise mõtsin, et Tartu Ülikool muidugi aitab siin vabadele kohtadele on ju tugevaid sportlasi, aga siin võiks olla nagu võimalus tekitada selline nii-öelda eliitgrupp või et nad välja ei langeks. Et eesmärk ei olegi, et meil oleks mingi hästi palju tublisid harrastussportlasi, vaid just see, et see välja langevus on selles vanusest nagu hästi, hästi suur, kuigi me võiksime, kuigi nad vajaksid võibolla paari aastat veel tuge, et saada nii-öelda tipspordi areenile. Mis ma veel panin? Panin Eesti Laskesuusatamise Föderatsiooni püstitatud eesmärgid, et need kuulutatakse nüüd kohe-kohe välja. Et aga mul lubati esitada teile. 2030. Ongi nii, jah. Jah, sa pead seal mulle seal juhatuse poolt öelda, et MM-i medal Otepääl ja siis olümpiamängude medal 2030.
et ega unistused peavadki suured olema, et ei ole mõtet siin öelda, et tahaks 20 sisse pääsed, et mulle väga meeldis, kuidas meil see A-koondise treener, see Fjodor Svoboda sportlastega nagu suhtles, et küsis, et mis on teie eesmärgid nagu iga sportlasega. Ja siis seal üks sport on öelnud, et tahaks oma eelmise aasta maailmakarika kohad kõik üle sõita. Siis ta küsis, et nagu sa eelmine aasta olid 77 ja see aasta nüüd olid 76, et siis sa vist oled juba rahul, ja? No ei ole. Ja siis ta tegi loengu kõigile, kus ta ütles niimoodi, et teie miinimum eesmärk peab olema medal. Et kui sa medalist unistad, siis sa võid sinna 20 sisse potsatada, aga kui sa alla selle nagu mängid, et siis sa teedki seal 70-80%iga seda asja. Nii, panin mõned lastusvõtumise rõõmud siia kirja, et Mehis ütles telefonis, et räägid lastusvõtumise rõõmudest ja muredest. Et meil on hästi atraktiivne spordiala, väga jälgitav ja tänu sellele on ka meil suur toetus IBU-lt, rahvusvaheline lastusvõtumise alaliit. Ja me käivitasime õhkrelva sarja, et kuna me oleme vist Eestis kas 28 või 29 spordiala ala harrastatavuselt, siis siia nagu seavadki piirid, et relvade puudus on ju, ja ka noorte puudus selles mõttes, et kui mul relva jala anda, ma saan võtta võibolla 12 gruppiga tööd teha, et mitte nagu rohkem, noh, noorteklassides saab natuke suuremaks kajada, aga see õhkrelvasari läks väga hästi käima. Event Uudebergi nimeline õhkrelvasari, seal on meil umbes 120-150 noort, kes siis võistlevad, telliti õhkrelvad ja iga klubi sai endale soetada ja nii ma loodan, et see püramiidi põhi tuleb lai ja see tip tuleb ka selle võrra nagu teravam. Et kui varemil seda sarja jand, siis oli selline kaootiline tegevus nii-öelda lastega, et aga nüüd on mida nagu oodata ja käiakse kohal ja harjutatakse tublisti. Ja meil on IBU korraldab tihedat koolituste kava, seinas seina teemad, räägivad tiptreenerid, räägivad omala spetsialistid, et väga kasulik on see olnud. Ja siis ma panin mõned murekohad ka, mille lasketiirude puudus. Mõni aasta tagasi meil oli ka olümpiakonverents, sa lubasid siia lähedale kuhugi lasketiiru kavandada. Aga no, sinna ta jäi. Vähemalt mõte oli, jah. Mõte oli, jah. Õhkreva tiir on, jah, tendroparkis tehtud, et ongi, et need väiksed saaksid harjutada. Mm-hmm. Et see ongi nagu see põhiasi, aga suurte tiirude puudus on küll, et kui me kavatseme nagu kasvada, et meis, kui sul kaugushüppe kast ei ole, ega sul keegi ei harjuta ka kaugust, et no, ja, see ega, nii on ja ujuvõttega sama asja. Ei maandu. Et selles mõttes, kui Soomes on umbes 20 tiiru, noh, terve Soome peale, siis meil Eestis on praegu 3. Et suurtesse keskustesse oleks suurt lasketiiru vaja, aga Tallinn on ka täis ehitatud ja väga keeruline. Ja siis loomulikult relvade puudus, relvad on kallid, aga kui tiir ei ole, siis ei ole ka tegelikult nii palju relviga vaja, et võtame nagu järjest. Ja sealt tekivad edasi on ju probleemid, noorte puudus ja treenerite puudus, et noored treenerid on mitu tükki läbi käinud, kes tulevad sellise küllaltki suure nagu palganõudmisega, kes tahaksid nagu treeneri tööd alustada teha, aga kahjuks nagu, noh, ennem on vaja ennast natuke tõestada ja nii, et siis on nagu väga keerulised olukorrad olnud, et noh, et tahab, aga see palganumber on nagu tõesti, noh, niimoodi, et isegi ei ole sellist raha näinud, et siis selles mõttes on meil ka treenerite puudus, et see peab ikkagi fänn olema, et see inimene peab
natuke rohkem panema kui kui et ta mingiks kellaajast kellaajani on ju, et seal on vaja keppi otsi vahetada kogu aeg ja seal on noh kõvasti suusabaasis tööd, nii on. Ma panin ühe protokolli ka siia üles, see oli nüüd tehtud, et öelge mulle, mis on pildid valesti. Et noh, ma ei leidnud, ma otsisin Norra protokolli ka, aga ma ei leidnud, et me oleme siin 32 sekundises 4 ja siis tuleb kohe selline kaotus, et murdma suusatamine on laskesuusatamise üks alustalasid, ma selle pärast panin, et meil on laskesuusatamises sama olukord täpselt, et meil on ka umbes 4 tükke ees ja siis tuleb auk. Et muidugi siin sellel protokollil siin on palju nooremad nagu, et võistlesid nagu vanematega, et aga ongi, et see 20-23, et palju siin selles vanuses on umbes sees, mis sa pakud hinnanguliselt, Aivar? Terves protokollis või? Jah, no ärme siia alla vaata, aga noh, siin on kuskil siit 20-23 siin. Vanuseid või? Jah, ei ole jah. Kõik on ikka nooremad. Jaa, see on kõvasti nooremad. Jaa, ma arvan. Seda skeemi, see Karelit sult kusiti ka, millal see auk võibolla on, mis tegemata on. Mul endal tundub võibolla, et kui siin vaadatagi poiste ja tüdrukute seda kasvu kõverat ja arengu kõverat eraldi, et mul tundub, et tüdrukud on kuidagi sellised, meil eriti sellised, et kardavad treenida või tüdrukud kardetakse treenida. Tüdrukud peaks nagu näha, et hakkama varemalt ja julgemalt treenima. Tüdrukud alati nagu ennast poistega võrdlevad, et nad on poiss, ma kaotangi talle. Ma ajatud, et mis põhjusel sa peaks kaotama poisile, kui sa oled vanuses 11 kuni 14? Et sul ei ole mingit põhjust, et sa peaks olema aeglasem, sa peaks vähem jõud olema, et sa peaks täpselt sama hästi asju tegema. Marit Pörgen kunagi tõigi välja, et tema treeniski poiste gruppis alati ja võistles alati poistega, oli võrdnet nendega, tihti peale võitis neid. Aga meil on kuidagi hoitakse seda tüdrukuid, et just see tüdrukute arengu minu arvast võiks olla nagu natukene varem ja natukene parem meil. Ehkki tüdrukuid ma ei tea, kas on veel raskem võtta või ei ole, ega ei ole. Pigem vahepeal tundus, et tüdrukud oli suhtamisigi rohkem. Nüüd ei oska öelda, et nüüd on selline tasakaalus. Tüdrukute kadu on lihtsalt seal vanuses juba 16-18 suurem, mul tundub. Aga mul selle skeemi järgi just vaatan, et tüdrukud nagu tihti peale ise ka ei usu, et võiks nagu rohkem uskuda endasse ja rohkem nagu julgemalt treenida. Ja neid treenerid muidugi ka vastavalt neid treenida. Et sul on ka vist tüdrukud vähem arvatavasti, jah? Mul on Audenteses, on hetkel, nüüd tuleb vist kolmas tüdruk tuleb uuest aastast juurde, üleanda poisid. Tüdrukutega on suhteliselt defitsiit, jah. Et suurenenud on igasugused vaimse tervise hädad ja täitsa selline keeruline perioid on praegu. Ma siin ühe joonise panin meil. Siin meie instituudi laboris oleme käinud siin mitmed aastat siin ma enda lapsi just uurin, kui mul on huvi selles, et kui ta kõrvuti pannad, kas on mingid vahed ka, et kas nagu ühe perekonna lapsed või et kas seal palju seal nagu erinevust võiks siis olla. Ja on siis samamoodi, meil nagu otsime enda need kõrge hapnugu tarbimisega inimest, aga kas on midagi väga, väga erilist või ei ole. Hakkad vaatama, ega väga ei ole, et see kõige kauem, kes on käinud, et see on nüüd viimastel aastatel saanud hapnugu tarbimis 71, mis suusatamise andekuse mõttes ei ole midagi erilist ju, et seal ikka peaks olema ju 80 peale midagi, et maailmas otsaselt läbi lüüa. Aga kui vaatad seda arengut, et noh, see areng läheb edasi, et võiks sealt jätkuvalt minna, et võibolla siis kunagi jõuab sinna kanti, aga muidugi öeld, nagu kõik siin eelmealt on mind, et see on küllaltki piiratud on see arendamine. See lilla värvi on kõige noorem poiss, et on kohe olnud nagu palju kõrgemal tasemel. Seal vahepeal meil test muutus, nad tegid testi nii kaua, et see test lõppes ära, et me muutsime testi natuke raskemaks, et siis need mõned näitajad läksid alla seal vahepeal. Aga tema on nagu kõrgemad näitajad, aga nüüd kui ära oodatas 4 aastat või 4,5 aastat, et kas ta on sama hea, kas see areng on jätkuvalt sama hea, ta on nii palju kõrgemal kui see vanem mental, siis et seda ei tea kunagi. Siin me kunnidele alati räägite, et Katrin oli palju andekama, palju varem ja palju potentsiaalikam, aga see tulemus oli ikka Kristiina, oli oluliselt edukam lõpuks spordiseks. Et kunagi seda ei tea, et noorem on andekama, et seda ma kuidagi ei usu alati.
No keskmine on tüdruk, no tüdrukutel on alati see täpselt see raske aeg, et minu arust on paljudel vastupidavusala spordis on see raske aeg üle vaja elada, see puberteedi perioodi, see kasvuperiood. Et siis neil tihti peale läheb see jooksuvõimekus alla, sama hapniku tarbimise võimekus läheb alla ja see keha kaal kontrolli all hoida, minu arust see on hästi sinne kriitiline. Aga nagu me ütlesime, et siin on see delikaatne peab hästi olema, eriti noh, meie meesterahva treenerid, et kui me seal hakkame suuri probleeme tegema keha kaalust, et ma arvan, asi läheb pigem hullemaks. Et ma ei, see on küllaltki keeruline meil hakkama saada selle keha kaaluga ja muude probleemidega. Eks siin tippsportlastel Rootsis ja igal pool Norraski on palju neid, keda ei lastagi võistama, et keha kaal liiga kerge ja tervise hädad ja psüühika häired ja muud sellised probleemid tekivad. Et siin peab nagu kontrolli all hoidma. Noh, mõned treenerid on pigem ole natukene ülekaaluline rõõmsameelne kui selline ideaalkaalus või liiga kerge ja siis lõpuks psüühika häiretega. Aga just huvitav on võrrelda jah need, et aga seda ei tea muidugi, kuhu need kõverad edasi lähevad ja kas nad paremaks lähevad. Nagu eelnevad ettekandjad ütled, alati võib siin need anaeroobse läve ja aeroobne energiatootmine alati paremaks minna ka. No ja teine, ma ütlesin, et alati see areng peaks olema. Et aastast aastasse natukene koormusi tõsta, mida et mahtuvaid ka koormusi ja sellega seoses siis peaks kõik see funksionaalne pool ka paremaks minema. Et siin on näha, nagu, et on aastast aastasse mõlemad praegu küllalt kilusti läinud paremaks. Kui nüüd pikendada seda graafikut, eks siis näeb, kui palju see paremaks läheb või lähe. Et kui me saame siin laboris käia neid samu uuringud jätkata, et see on nagu huvitavast vaadata edasi ka seda. Et see on ühe siis selle noore näitel. Ja. No et teen mina leian ka, et, nagu, et kunagi no, mina olin piisavalt nii noor, et laagrites, kui ma käisin, aga mul midagi kinni ei makstud, ikka olid vanemate rahakoti peal. Ja, aga minu arust üks tähtis pool on sama see treening laagrite ja laagrite arv ja laagripäevad arv aastas. Et see on vaja tagada, aga kaasajal kõik see on lapsevanema rahakotil. Kui kokku paned kõik need laagrid, no meil on klubiga korraldame siin üks 6-7 laagrid, kui need kokku panna on päris korralik summa, mida paljud lapsevanemad ei ole nagu nõus maksma, et noh, neil ei ole nii kõrged eesmärk, et peaks nagu läbima selle. Aga see laagripäev on minu arust oluliselt kvaliteetsem kui kodus treenimise päev, et on vaja käia. No, mul enda lapsed on alati kaasas käinud teistega. Ma ei tea, kas see on nüüd hea või ei ole, kas see areng on nüüd ära rikutud või ei ole tulevikus, eks seda näeb jälle. Aga näiteks mul enda lapsed on käinud, jah, mitu aastat järjest nad on käinud, siis 10 aastat järjest enam-vähem ka lumelaagris kaasas. Esialgu nad seal väga palju ei treeninud, lihtsalt liikusid uuskadel, mis natuke üle 100 kilometri, siis nüüd viimasel aastat on üle 400 kilometri see sõetud. Ja see on nagu laagripäevade arv on päris suur kokku, et nagu ei olegi midagi erilist teinud. Aga noh, tähendab sellel läheb see noorte areng juba nii hästi, aga ma ütlen, seda see võib olla see riskiteguriga, nagu sa ütles ka, et kas need, see jätkuv areng ka nii hea on, et seda ei tea. Ja nagu noh, Alvar ütles seal, et see perekonna toetus on minu arust meil vastupidavusaladel kõige tähtsam, et perega sa pead liikuma, pere peab kaasa liikuma, perekonna nädalõpus sporti on vaja teha, et laps üksi nagu arvagu läheb sõitma. Kui treeningud on 4-5 kord nädalas, no sellest ka ei piisa, et on vaja käia perega, et ema ja isa pead eeskujuks olema. Ma alati on teatud vanuseni kuni 10, et minu arust ema roll palju tähtsam, et isa võibolla on seal natukene liiga tahab võibolla sporti teha, et emad on tihti peale natuke rahulikumad, suudavad ka lastega mängida, neid püsti hoida ja rõõmsamad olla, et mina ema rolli nagu toonitakse eriti seal esimesel sellisel treeningtsüklil. No ja see sama see, et mitmekülne treening, et nagu öeldi, et me peaks soosima ka seda nagu hästi erinevaid alasid. Noored ka kuidagi, nagu, kui mina parkend aast tagasi hakkasime suusutamise tegelemas, käisime orienteerumas palju, et orienteerumine minu arust on hästi selline ala, mis aitab kaasa suusutamise arengule. Ja paljud noored tahtsid käia hästi palju metsas. Ja nüüd on kole raske need sinna metsa saada, ikka pakud välja, ma viin sind kohale kõik autoga, kõik maksame kinni, kõik on ja siis ikka ei tea, ei tule, ikka ei taha jälle metsa ja kole ja hirmus. Ja, et kuidagi raskelt läheb see selline mitmekülksus. On harjunud tegema suustamisega, seda teevad küll, aga just see orienteerumist sellised kasulike asju, mida võiks veel teha, nagu neid on nagu lisaks veel nagu on raske saada. Aga noh, on hästi erinevaid. Mõned teevad jälle liiga palju, et mõned käivad 10 erinevas treeningus ja lisaks laulavad ja mängivad pilli ka ja siis vaatad küll, et võiks natuke vähem teha ka. Et on erinevaid. Nii, aga mul rohkem vist
ei olnud ka, noh, ma ise perega üritan lisaks nendele laagritele, mis me korraldame klubiga, käia nagu iga aasta näiteks ka samamoodi erinevates matkalaagrites perekonnaga. Arates siin Eestist peale, kuni siis viimastel aastatel meil meeldib ikka mägedes ronida, et oleme käinud siin koronaga kaugemale ei saanud, saime Rootsi, siis vahepeal oleme Austrias ja Saksamaal iga pool käinud, et kaudne eesmärk võib mul endal sisemiselt olla ka, et see mäestikuefekti saada, aga pigem selline emotsioon ja sellist rõõmsat tegevust, mis on väga kasulik, ma usun ka lõpuks sellele üldisele töövõimele. Noh, sama kui need vanemad näited on toodud, siis Vegard Ulvangi näide oli, et tema tegi tugevad laagrid ja laagrite vahel siis individuaal plaani järgi tema ei treeninud. Tema käis mägimatkadel, kanuumatkadel, jahtidel, igal pool sellistel tegevustel ja siis oli järgmiseks laagriks jälle palju emotsionaalselt, palju rohkem valmis ja suutis uuesti pingutada palju paremini. Et sellepärast need matkamised ja see matkamise idee nagu minu arust on just vastupidav sala seisukohalt hästi oluline. Et peaks käima, jah. Ja viimane oli just maha treeneri pool. Ma ütlesin ka, et kuna innustunud sportlasi otsima, aga minu arust treenerid peavad samamoodi mini innustunud olema. Et meil on õnneks need, kes meil nüüd suusa eriala siin lõpetanud on ka, et päris paljud enamus on siiski treenerina tööle läinud, mis on väga hea. Aga kaua seda indu jätkub, ma loodan, et kaua. Et oleks ka selline, et sa kogu tahad teha, ise otsid võimalusi, käid kaasas ja tegutsed, et see innustunud treener on järjest sama tähtis kui sama innustunud sportlane. Noh, kaasajal me nüüd võtame, Eno ka võttis, on nüüd viimased treeneri kutseeksamid meil vastu võtnud ja siis näeme need treenerid ka. Et, eks seal treenerite natuke kindlasti on vaja koolitust juurde, eks natuke sellist teadmisi, aga seda innukust ja seda sarti treeneritel on ka juurde vaja, et oleks seda massi ja kvantiteeti meil ka rohkem. Et jah, mul oli paar pilt enne meel, aga noh, see jääb. On arvamusi, vastu väiteid, et teie siis perega rannapuhkusel nagu ei käigi. Ja meil alati see küsimus, et mis see hea puhkus oleks. Puhkus peaks ikka olema selline, mis lõpuks nagu emotsionaalset naudingut pakub, et kui randa minna pikali olla seal terve aeg, siis võibolla ei ole nii hea. Eestis me käime küll, ja vahepeal ka passiivselt puhkamas, aga väljamaal ei ole käinud. Ja. Et kunagi meil üks õpilendus ka, et ma pole kunagi läinud lõuna poole puhkama, me alati põhja poole. Et nüüd esimest korda sai lõuna poole ka minna, et käisime just Slovakkias matkamas kunagi gruppiga ka. Et esimest korda. Ma küsin Kareli käest, et mõnis küsis enne minu käest, et mis mu plaan on, et kuidas see medal võita. Ma üritasin võimalikult segaselt vastata, et mida arutavad seda. Ma küsin sinu käest, et mis teie plaan, et teil oli sama asja siin kirjutatud. Et mis plaan on? Meil on plaan selline, et meil on sellised tublid 17-18-aastased noored praegu, poisid, kelles on väga palju sisu. Et Jakob Kulmi võitis eelmine aasta noorte maailmameistri tiitli ja sellel aastal võitis juba juuniorite vanuseklassi Ibu Junior Cupi etapi Austrias. Ja noh, mul on sama tunne nagu Allaril praegu, et ma loodan, et areng jätkub. Et ma küsisin, et kas ma võin tema andmeid natuke avaldada, siis ma ütlen, et ta ei hiilga maksimaalse apnikude arvimisega, et see on ainult 61 millikilogrammi kohta minutis, et seda ei ole kuigi palju. Aga mis on tema eelis, on see, et ta kompenseerib väga hea tehnikaga seda ja meil on neid kompenseerimise kohti on veelgi seal laskususe rajal, et just nimelt lasketiirus. Et. Ja. On üks asi on, ja üks on ja. Mitte natuke vähe, vaid ikka väga meesterahvaga. Jah, vaatame, kuidas läheb, et siia maani on kõvasti pand, et teisi number meil. Eks me näeme. Tõel muidugi, tema on ju selline hea näide ka, et kui siin käib murdma Eesti meistrivõistlustel oma annustega, siis ta on seal esimene teine tavaliselt seal. Olt, et sõidab seal hästi küll ja need, kes on kõrgemate näitajatega, nendega võidu ja võidab need enamasti. Ja. Eks näeb, jah. Mis on laskesuutamise tähtis, et minu arust laskesuutamise probleem ongi tihti peale, et minnaks, et kole lõbus on, ma teen laskesuutamist.
see on, ma ütlesin, poole raskem ala kui murdmasutamise. Kõik sama asja ära tegemist. Murdmasutamine lisaks täpselt sama palju veel laskmist juurde. Et see ei ole üldse lõbus ala, et see on veel raskem ala, et paljud nagu näevad seda ilu poolt ainult seal, et seda töö poolt näevad vähe. Jah, selles mõttes, et ta on nii-öelda võib-olla noorsportlasel on ta natukene nagu kergemini võetav. Selles mõttes, et sul on see nii-öelda see lõbuelement nii-öelda seal juures, et ma saan nagu lasta ka, nii, et see annab nagu päris palju tegelikult juurde. Aga suur tänu teile. Saime targemaks. Suur tänu. Aitäh. Aitäh. Tänud kutsumast. Ja suur tänu kõigile osalejatele. Suur tänu Revole. Ma loodan, et sul linti jätkus, et sai siin filmi peale kõik. Et see need mõtted, head mõtted levivad ka teiste treenerite ja suusatreenerite seas ja saate need üle vaadata ja loodetavasti saavad kõik vähe targemaks, vähe paremaks. Aitäh teile!